Aphanta adap keme. Pini nanglitum aphan ajir dingphlui aphi puthot akaprek a-topic vanthusi neli puthot akimi a-video nanglitum aphan nangpaklang aphansi chesiklo. Pini nanglitum aphan nangpaklangji a-video ke lahelo. Ilitum Karbi akhei atum jasemet nampi namdur thengpi thengphrang alongsi kabuche lapen inglong arlok nampi namdur alongsi ilitum ke kereng achethe kedo. Si lasi labangso nampi namdur along pen kelong athengpi thengphrang ason pen ilitum ason ake-ongpi ason ili akam ke-en do. Si labangso angbong pen akam ke-en ison arikang mate ison klimbar nanglitum aphan nangpaklangji aphansi chesiklo. Labangso klimbar ke itum kadokave ta kachinihur lapen kadokave ta kachinipet. Ilitum ahem kom hemrai lapen ilitum ahem ber hemthak tovar bithe bitha ta kedo ison ahormu amen lake su-ik pu henlo. Su-ik kachinine abang baduta ave. Lapen Karbi akhei atum an abang su-ik ke kachini-et abangsi ke-ong pu henlo neli kachini mate neli kamatha abangke. Si nanglitum kadokave ta me chini su-ik pu ahormu. Si labangso su-ik ili kopipisi Karbi akhei atum akam ke-en ma labangso alam le itum pini chethan lonang. Su-ik ke nanglitum kachini kejoi keji aphan neli nanglitum aphan kevan ke lahenlo. Lahenlo su-ik rong lo. Labangso asu-ik lake arvo lason henlo. Lapen pu henlo kachinine atum ta do tahai lang mene sitame kachini atum ake-ongpi kachinine atum aphan jasemet abangke kachinitang atum an abangke chinilo pule atum mathana. Si labangso su-ik akam ke-en ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei along aman kethenei Jambuli athon do. Si labangso Jambuli athon ilitum kadokave ta chini, Jambuli athon alir a-color lake ati-ik. Si ilitum penang penang ningkan pharo pharo aphrang abangke hithi kulat along kelong a-color ilitum kadokave sitame longle pen chinidunde ilitum akhei atum ke lake ahok alam lo. Si labangso a-Jambuli athon kepa-ikji aphan ke-en ke labangso su-ik henlo. Laso su-ik kopusonsi ke-en ma pulo tangte lake lasonsi ke-enlo. Laso su-ik lapuson po ahusoi-etpo. Labangso husoi-etlo pulo tangte athengtom mate labangson si semarpo. Anke la soi-etlo pulo tangte arnisi bak arni tepo. Arni tedetlo pulo tangte me pathekpo. Me theklo pulo tangte lapu me thekbomlo pulo tangte lapu anat ke asi mate theng asi pu pu ilitum kachethan do. Kreng sisi lo pulo tangte me pacholo pulo tangte aphik mate alangthing pu nangcharchimpo, laphan ke asi, theng asi pusi ilitum asi pusi kipu. Labangso asi lapu doji, labangso asi ensi Jambuli athon aphan vitsi kepa-ik pu henlo su-ik number isi ilitum ke-en abangke. Pen number hini mate ingdeng hini le kalakha hini ilitum ke-en thu abang lahenlo. Labangso su-ik kechengcheng mate hako asarpi atum ilitum theklong. Arlosomar atum tame su-ik kecho pu pu ilitum chini. Su-ik kecho pu jasemet ke labangso su-ik aphik me thekpo mo pen Jambuli athon kevit ason thaksi. Lapu anat pen me thekpo, asi enpo, labangso asi si aso along kachevit. Ilitum theklong sarpipi atum aso ke-ik sipsap. Lapen ke-ik si ke-ong. Si labangso su-ik aphik jongsi, asi jongsi aso along chevitpo. Anke halabangso ahut ke labangso su-ik aphik sitame aso along kachevit sitame isi kemat adorson asonsi itum ke-en hako pen ke. Si labangso su-ik aphik jongsi eso along chevitlo pulo tangte labangso amonit abangke aso ke akai sita jokje. Nanglitum lang tame hako ko asarpi sar atum aso ke-ik sipsap asarpi atum ha kithi ahut an tame aso ingki ta choche, aso keso chethanthe lapen aso kejok ta chethanthe. Kopi apot ma pulote labangso su-ik aphik aso along kachevit apotlo. Si labangso su-ik isi akun do lake eso keso sitame keme. Ayurveda pulo itum chini, Ayurvedic medicine isi lata pu henlo abang. Kopi apot ma pulo tangte non alom sitame ove kimi atum ake-ongpi boja hithi kulat along kelong fast food lapen chocolate pini kechopik pen ajok ejahak atum aso kehingno do. Labangso aso kehingno aso keso atum do. Labangso aso keso ta jongsi dolo pulo tangte labangso su-ik aphik aso keso ver aso along jongsi hilo pulote eso keso ta me pu henlo abang kachethan mate jasemet ilitum kachini abangke. Number 3 abangke lahenlo. Labangso su-ik arjulong lor lapen chini lor alam ke kali. Setame ake-ongpi atum kachethan ke lahenlo. Labangso su-ik aphik lake cancer akeso ta me pu henlo abang kachethan ke. Setame me ma me me ma la abangke mek theklong lor alam ke kali. Setame bang kachethan alam chot. Setame ake-ongpi atum ka alangtum kipu ke lahenlo. Cancer akeso sitame labangso cancer amek along jongsi labangso su-ik aphik hilo pulo tangte me pu henlo abang kachethan ke. Sitame labang ke me ma me me ma chinilor lapen emek theklonglor alam kali. Tebon sitame so-ik ilitum aphan, ilitum Karbi akhei aphan non pusitame ilitum kachechini nangji abang ke lahenlo. So-ik lake ilitum Karbi akhei pen kachetebokhet ahormu lapen so-ik phik pen henlo ilitum Jambili thon kepa-ik, Jambili thon a-color kepa-ik-i. Jambili thon pen aparata Karbi akhei atum ke-en hon lam lapen mi chongkret lahai along a-color kevit non ilitum a-context pen jongsi langdam pulo tangte a-varnish lo lahenlo. Si labangso so-ik aphik jongsi Jambili thon aphan sitame ephong jongsi kepa-iklo pulo tangte lifetime. Mate labangso Jambili thon hingno ne tik ke labangso Jambili thon sitame so-ik aphik keluthet pen ajok kai sitame ikverji. Tebon sitame primer pen ne hai hai jongsi ilitum Jambili thon along vitlo pulo tangte lake ningkan isi hini aphi lo tangte arong mate a-color damage det thek. Sitame so-ik aphik abang ke damage me, so-ik arong ke lahenlo. Si ilitum kadokave ta chini, so-ik kopi ahormu ma, koson ma pu ke. Si nanglitum sitame mane abang jongsi aso keso do pulo tangte, keso keso along sitame kachehiji aphan nanglitum tame munthi tha. Si pini a-video lapu-an le itum chethan cholonang, kadokave aphan sitame puthot adap keme kardom.